Швыхъвлапын бзита, хвду ззгӏбу амджвгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Март 15 Черкесск къала йтагылу йгӏбахауа апхьарта апны ауысахӏварала анкъвакъвра акӏвшатӏ. Анкъвакъвра шакӏвшаз йгьи архъвыхыгӏвчва йагъьта йгӏалыркӏгӏаз йащтагӏайуа хӏсюжет апны швапшы. Уысахӏварала ари атшын йадыргалаз анкъвакъвра хӏыкъала йтагылу апхьартаква рпны йапхьауа асабиква ракӏвын йалаз. Тема хъадата адгалагӏвчва ари асквш йызквгӏашӏасыз сынчӏва сквш 70 зхъыцӏуашыз абаза уагӏахъа хӏуысагӏв бергьльы Махц Кьарим йыршӏыйара акӏвын. Айззара ари атшын йгӏадгылтӏ аршӏыйара йапщылу акультура йазъазари анхагӏвчва, ажвлара адкӏылраква ргӏащтийгӏвчва, арыпхьагӏвчва йгьи анчви абачви. Сара гӏвыджь гӏаздатӏ. Заджвы-заджвы хӏажвымтӏын рхӏвазтӏхӏва гӏвыджь гӏасахвтӏ. Асабиква бзидздза йырбитӏ ауи йуысаква йапхьаныс. Йгӏалсхуаш сымдыруата гӏвыджь конкурс хӏыман апхьарта апны, ауаъа агӏвыджьгьи апхъахауа гыларта ркӏын, агӏвыджьгьи гӏаздан. Апхьагӏвчва кьазу-кьазула ауатыкв йгӏаквылуамцара йдрыхӏазырыз ауысачкӏвынква йгӏарыпхьатӏ. Апсабара акӏвызтӏ, абзазара акӏвызтӏ, ан йылзынархуа абзибара акӏвызтӏ, уысата ари атшын йбыжьгаз рпхьадзара швабыж йщардан. Йгӏайитӏ бажван тахъахьыйа, па дгӏадзахвын, дара дкъвитӏ. Щта йчпарыйа, щта йчпарыйа, ауагӏа рыхъазла дгӏабритӏ. Са санаъамызгьи бзазун, схъа йгьсаквцӏум балахӏдзакӏ. Арса снацӏун, арса снацӏун, хьыйа йалсыртӏ згӏамаджьдзакӏ. Майра дзусщын абзихара, йансызгӏай ари смурад. Уыжвгӏандзара, уыжвгӏандзара сбжьы гьырзынамдзастӏ ауат. Сыггьи кӏахӏатӏ, сыггьи гӏващатӏ, сыггьи гвмачӏтӏ. Ауаса са пща сгӏазлыцӏыз са сгьамажьатӏ, сгвы йанакӏвызлакӏгьи сгьан. Йсылшаз мачӏпӏ, хӏва сгьчӏвыуам сгыла, сымгӏва апстхӏва йхънымгӏвастӏ. Са бмыгъба йтабцӏаз бнапӏыла ахӏатыкъгьи сгьалымгастӏ. Са йстахъырквапӏ адгьыл хьшвашва, сщапӏщаргвыцӏа йарпхара. Йагъьу сашва, йагъьу сашва, ауагӏа рыхъазла йсхӏвара. Сацалакӏгьи сылахь схӏвайуа, закӏзаджвыкӏпӏ сызхъвыргвыгӏвуш. Дзапшынчӏвайа, дзапшынчӏвайа бара йбхътӏыцӏуа сыззыргӏвуш? Сйындыргылуазтынгьи сыхъаз, сгӏабжьахузтынгьи аурам, бара бкӏыкӏах, бара бкӏыкӏах, ай, йгӏасзамлында хӏарам. Бзила, мама, йтӏу агвашва, амгӏва пша нашкӏарахитӏ. Бсаби лага, бсаби хъашла йхабаркӏьаса найыргитӏ. Ари ауыса гӏалихырныс Радмир йшгӏахӏайхӏвызла йарыпхьагӏв дазиргвышхватӏ. Ауыса йапхъахауата дангӏапхьа, ага йдууызтынгьи йгвапхан, анкъвакъвра тшазирхӏазыруа далагатӏ. Апхьарта дасцхърагӏун, сара ари уыса щарда йсырдыруан, санхӏвун. Щарда сапхьан ари, сальамшва, йужвыгьи щарда. Апхьарта апны хӏапхьан. Анкъвакъвра алдыргауата архъвыхыгӏвчва ргвып рыцӏа йагъьта тшгӏазырбаз апхьагӏвчви ауат зрыхӏазырыз арыпхьагӏвчви адахӏврышв акви асогӏакви рыквнадыргатӏ. Йахьчӏва восьмая школа апны Мыхц Кьарим йюбилейла дхӏырлъапӏитӏта, йалахӏ йахьчӏва йгӏайззаз зымгӏвадзугьи азгӏвадара рымата, насып рымата, йалахӏ йгвыргъьара рщардата, йалахӏ ауаса йадырга. Хӏыбызшва гӏархъмаштылуа ахъазла зджьара йгӏанымхауата йхӏгвапапӏ, ансыквша йалахӏитӏ, йгьалдзагӏум. Ашколква хӏгӏархъыквшитӏ, акытквагьи хӏгӏацаквуаштӏ, апхьартаквагьи рпны хӏыбызшва шырхъмаштылуаш хӏхӏвитӏта йхӏыцыркӏитӏ, йгьи йгӏалахӏитӏ ансыквша хӏыбызшва шцкьата йшчважвауа, дырра шыртахъу, йшырхъмаштылуаш, йгьикваш рыхъазла зджьара йгӏанымхауата йхӏгвапапӏ. Йалахӏ ауи шнеуа апш йнеуазтын хӏыбызшва хӏгьахъгвыргӏвушым, йырхъаштылуашгьи гьгӏабум. Аджьба Кьанжела, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Россия Федерация ауагӏахъаква рлитература йацхърагӏауа акомитет апрограммала щарда мцӏуата хӏкъраль агӏвгӏвчва ружванчӏви литература антология йхпахауа атом гӏацӏцӏтӏ. Ауи антология йалашватӏ хӏреспублика агӏвгӏвчва рпрозагьи. Щарда мцӏуата йгӏацӏцӏыз антология 115 гӏвгӏвчва рпроза гӏвыраква бызшва швбжакӏла йгӏаналтӏ. Абаза уагӏахъа хӏпроза ари азкӏкӏра апны Пӏаз Роза ларалара урышв бызшвала йаталкӏхаз лгӏахӏвахра «Айтӏуана», Дагвжвай Мухӏадин йгӏахӏвахра «Земфира» йгьи Аджьбакь Хӏаджьисмель «Ахъвахӏква» зхьзу йазкӏкӏра йгӏалху урышв бызшвала Чкӏала Пётр йатайкӏыз «Ахъва томба» агӏахӏвахраквала йгӏарбапӏ. Ауи йара йапынкӏылата хпы йнадзун ауат агӏвыраква, антологияква йахӏхӏвапӏта. Йапхъахауа антология ауи ауысара, абар ауыжвгӏанчӏви литература ауысара йазынархата йгӏацӏцӏтӏ ауи. Ауысара зчӏву Россия ауагӏахъаква алитераторква ракӏвпӏ. Ауи йапхъахауа антология акӏвын. Йыгӏвбахауа антология ауи асаби литература йазынархата, йара ауаса ауыжвгӏанчӏви литераторква ргӏвыраква аларцӏан, ауаса пшдзата йара ари апш хъатата йгӏацӏцӏтӏ ауигьи. Ари йхпахауата йгӏацӏцӏуа антологияпӏ, йзынархугьи йара ахьыз гӏахӏхӏвапӏ зынла. Россия ауагӏахъаква руыжвгӏанчӏви литература, проза, антология. Ауи акӏвпӏ ахьыз шаъу. Ари йара адурагьи Аллахӏ йакӏвпӏ йгӏаунарбитӏ, йаншвалыз щарда йшнадзауа. Щарда йаннадзауазара уагӏа щардагӏвгьи тшадынхалтӏ. Йгӏахӏахвпӏ, абар пхьадзараквагьи гӏахӏырба йауашзапӏ, авторта 115 ргӏвыраква аншвалтӏ араъа. Ауат 115 литераторчва уагӏахъа швбжакӏ йрыуапӏ. Бызшва швбжакӏ йгӏархъырхыз агӏвыраква абари антология йалашвапӏ. Хӏара Сидрум абазаквагьи хӏнасып йгӏанакӏын, абара хӏгӏвыраква алашватӏ, Россия шабгула Сидрум араса йырбуштӏ, йгӏахъдыршвуаштӏ. Апхъапхъадзата ари йызлагӏджвыквылуа антология абаза литература, ауи йадынхалуа уыжвгӏанчӏви гӏвгӏвчва хӏакӏвапӏ. Но апны зынла рыхьызква асхӏвара атахъыпӏ йалашваз, згӏвыраква алашваз. Ауаъа Дагвжвей Мухӏадин йгӏахӏвахра алашватӏ. Ауи амщтахь Пӏаз Роза, ауи лгӏахӏвахра алашватӏ. Ауи амщтахь, ну, сара йбачважвауагьи, ауигьи сынасып йгӏанакӏын, ауат ахыгӏв хӏчӏвква абараъа йалашватӏ. Ауи Сидрум гвыргъьара дупӏ хӏара хӏыхъазла. Хӏара хӏыхъазлагьи йхъазым, йара хӏреспублика алитераторква рыхъазлагьи, йухӏварыквын акъарча литература йадынхалуа ргӏвыраквагьи алапӏ араъа. Уадыргӏвана акъабардей-черкес хӏхӏвитӏ, ара литература йадынхалуа алитераторква ргӏвыраквагьи алапӏ араъа. Ауи амщтахь анагӏвай литература йадынхалуа ауат литераторквагьи, ну, агӏвыджь Дагестан йауапӏ цӏабыргыта, азаджв араъа дауата, ауат ргӏвыраквагьи алашватӏ араъа. Хӏара хӏыхъазлагьи ауи гвыргъьара дупӏ. Хӏанйара атшан Хӏаджьисмель йгӏвыра йгӏалхта антология йалашваз йгӏахӏвахра джьащахъва атурыхи ауи азквчважвауи хӏахьа йыргӏвазатӏ. Ахъва тоба анухӏвара асхъан тӏакӏв айшыста йсхӏвапӏ ауи. Щарда йнадзитӏ, ауи уаквчважварквын йухӏвуш щардапӏ. Ауаса апхъала акытыжвква анаъаз асхъан, араса акыт уаналалуаз хӏагӏаракӏ угӏагылта акыт уанрылапшрыз, ахъва щта ахъва тобаква рпны йкӏарпсун. Йкӏарпсунта рыцӏа зыхъва тоба дууз, ауи аткъвым рыцӏа паса йгӏачӏваз акыт йгӏаталыз ракӏвын. Зынла йудыруан акыт апхъапхъа йгӏачӏваз, уадыргӏвана йгӏачӏваз, ауасамцара ахъва тоба щарда гӏаунахӏвуан ауи. Хӏайчважвара лхӏыргауата йбергьльу хӏжурналист ари хпахауата йгӏацӏцӏыз атом йадынхалаз, зкъару адызгалыз зымгӏва йрызцауата йалайцӏаз ауыса дхӏызгӏапхьатӏ. Хъацӏабзира гӏатыргитӏ чхӏарала, дыррала, айгвыгӏврала, нхарала, пхӏвыспабзира гӏатыргитӏ азпшрала, уысхарала, тынчрала, хӏаль-пшдзала. Уыздгӏапсалыз уайгвыргъьахитӏ йхъйазтын, уанапшра йангӏалуа чва ахъазтын, уазгӏашыкъта аъа йнаурдзазтын, уаквгвыгъауа ащата багъьазтын. Ацӏла йгӏакӏашваз заджвгьи дгьарбагӏвум, ахӏвра йгӏалцӏыз агӏвычӏвгӏвыс дгьарбайум. Йуымчпауа, йуымуыхуа унапӏквала, йзамангагу йашӏырпшыпӏ агвала. Хъацӏабзира гӏатигитӏ агвымшва, пхӏвыспабзира гӏатылгитӏ агвымчӏва, агӏащарала хъацӏа хъацӏа бзихун, агӏащарала пхӏвыспа пхӏвыспа бзихун. Аджьба Кьанжела, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Сынчӏва Абаза район йаланакӏуа Албыргӏан кыт аквтанай апхьарта апны «Ментальная арифметика» хӏва йызпхьауа акласс ахъыртӏытӏ. Ауи амгӏану йгьи апхьагӏвчва йызларыхъвауа йащтагӏу хӏсюжет апны швапшы. Асаби йакъыль цӏарата, йхъвыцща цӏолата дадынгылра ахӏатырла арыпхьагӏвчва дрысабапа амальква йрыуапӏ ментальна арифметика хӏва йызпхьауа апрограмма. Ауи амаль гӏадрысабапищтара сквш 2000 аъара цӏуазапӏ. Уахьчӏвала асабиква бзита йапхьара, йрылу аршӏыйара гӏаршӏыхара, рхъвыцща ащтацауата йаъазлара ахӏатырла ментальна арифметика программа къраль 52 рпны тшатазанадырхахтӏ. Апхъала абазаква къвалын йызлапхьадзуз, ауи амщтахь счет хӏва йызпхьауа апхьадзага гӏадрысабапуан. Аужвгӏанчӏви калькуляторква гӏаджвыквымлызква зымгӏвагьи ауат ракӏвын йызлапхьадзуз. Албыргӏан кыт аквтанай апхьарта апны ауи амаль ъагӏадрысабапуа йзалху класс аъапӏ. Ауи ауысла датшагьи джьащахъва щардала араъа асабиква дрыдынхалитӏ Меремкъвыл Дина. Ментальна арифметика зырхӏвауа асабиква рхъала йпхьадзитӏ, мачвыла йпхьадзитӏ. Математика аурокква апны асабиква рхъала число дуква аларцӏаныс йазнабжьитӏ. Логическое мышление развивать гӏачпитӏ. Ари сынчӏва йапхъахауата акӏвма йанахъшвтта ари? Хӏа, сентябрь хӏалаган, асабиква гӏайуа йалаган, сентябрь ауалагата хӏынхитӏ. Йшпабу, йгӏашвдахӏвума, рыцӏа ласыта, рыцӏа бзита йпхьадзума асабиква уже? Сентябрь хӏалаган уже асабиква гала рыцӏа ласы йпхьадзауа йалагатӏ, аурокква рпынгьи использовать бзита йырчпитӏ. Апхъа йгӏахъвыхырквын, аужвы рыцӏа ласыта хӏпхьадзауа хӏалагатӏ. Бибаркт аквтанай апхьарта ментальна арифметика апхьара сахӏатква асабиква йыргвапхауа йцитӏ, йырмаджьащахъвадзата арыпхьагӏв йылхӏвауа рыларкӏитӏ. Щта чвгьата йсгвапхитӏ, сентябрь салаган сгӏайтӏ ара айпш сымрыстуа. Сара йгьсымдыртӏ араса джьащахъвата апхьадзараква ушрыдынхалауаш. Ара сгӏайтӏ, арыпхьагӏв йылхӏвауа зымгӏва счпитӏ. Абараса Албыргӏан кыт апны асабиква ракъыль рыцӏа ласы йшынхуш, рыцӏа йшгвыбзыгъазлуш ацӏыхъва йтагылата йапшым амальква гӏадрысабапитӏ. Ауат йрыланакӏитӏ ментальна арифметикагьи. Ли Заур, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква ахабар шгӏадрадзауала, уачӏвы Къарча-Черкес Республика ауацӏала шӏыпӏаквакӏ апны стӏакӏв гӏасуаштӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра 2 метракӏ йнадзуштӏ. Ацха ахӏауа ахьшвашвара 5 градускӏла йбгъалуаштӏ, тшынла апхара 7 градускӏ йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала ацха ахӏауа апхара 2 градускӏла йхъалуаштӏ, тшынла 10 градускӏла, секундкӏ ауацӏала апша ласыра 3 метракӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны ацха ахӏауа апхара 2 градускӏ йнадзуштӏ, тшынла 19 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза район йаланакӏуа Псыжв кыт йтагылу асаби ршӏыйара апхьарта йцауа апхьагӏв хвыцква йанакӏвызлакӏгьи йапшым анкъвакъвраква рпны ргӏатгараквала хӏдыргвыргъьитӏ. Къарча-Черкес йтабзазауа ауагӏахъаква рапшта абазаквагьи хӏреспублика ахьыз Россия ауацӏала йапшым анархараквала йдыргитӏ. Ауат анархараква йрыуапӏ амузыкагьи. Ауи йапшта щардамцӏуата Железноводск къала апны йакӏвшаз «Звёздный дождь» хӏва йызхьзу афестиваль апны бзита тшгӏадырбатӏ Псыжв кыт йтагылу аршӏыйара апхьарта йапхьауа асабиквагьи. Ауаъа йапхъахауа агылырта гӏатыргатӏ «Радуга» ашвахӏвагӏвчва йгьи Татаршвауа Динара дыздынхалуа аэстрада уарадхӏварала агвыпква. «Колорит» йгьи «Фанданго» зхьзу агитарист гвыпква йгӏвбахауи хпахауи агылыртаква ркӏытӏ. Къвабыз йасуа Тобыль Амири Юран Амини йапхъахауа агылыртаква ркӏытӏ. Малхӏваз Арина, Тиков Астемыр йгӏвбахауа агылырта гӏатыргатӏ. Аршӏыйара апхьарта апны згӏарбараква бзиу асабиква йрыуапӏ Дахӏвчвыкъва Лиани Тшвакь Дани. Сара къвабыз саситӏ. Сара бзи йызбитӏ араъа сцарныс. Бзита хӏыбжьитӏ, нотаква хӏырдыритӏ. Амакӏвымкӏвагьи хӏаситӏ араъа. Железноводск апны запш агылырта гӏабыртыз? Гӏвбахауа. Ачӏвыйа бгӏазсуаз ауаъа? Испания Кани народный музыка. Азал бзита бдрегуама, напӏы бзгӏасуазма бзита? Щта. Бгвапхама ауи? Саргьи къвабыз саситӏ. Бгвапхума? Йсгвапхитӏ. Дызда бызбжьауа къвабыз басырныс? Сара Фатима Дальбиевна сылбжьитӏ. Датша запши урокта йшвыму араъа? Фортепиано, сольфеджио. Запши амелодия, амакъым бзи ббауа бгӏасырныс? Народные мелодии. Рыцӏа йбгвапхауа запши? Абаза уарадква бзи йызбитӏ. Россия уацӏала йакӏвшауа анкъвакъвраква рпны лгӏатгараква гьмачӏым Хӏашвцӏа Аминат. Абар йцӏыхъвахауа анкъвакъвра апынгьи ауи гылартата дгьгӏанымхатӏ. Железноводск хӏъаныз йыгӏвбахауа место йгӏахӏыртатӏ. Ачӏвыйа бгӏазсуаз? Ансамбль сгӏасуан, концертмейстерта салан. Бшвузма бангӏаквылуаз асцена? Щта, сшвун, но тшаскӏкӏын бзита зымгӏва састӏ. Ауи ахъала йгӏвбахауа гыларта гӏабквындыргатӏ, гьакӏвымма? Бзи ббалума араъа бгӏайырныс? Щта, бзи збитӏ, са араъа бзита сырбжьитӏ, са сапхьитӏ, грамота щарда гӏазгитӏ. Акъвабыз асрала швабыж луыс дазъазата асабиква дырра рылтитӏ Швотыкъ Фатимагьи. Фатима, ачӏвыйа бара йызлаббжьауа? Сара апны сольфеджио йазызбжьитӏ, музыкальная литература йгьи къвабыз асра йазызбжьитӏ. Сабита зыргӏайуа араъа? Сабиква щардагӏв гӏайитӏ, сольфеджио щардагӏв сызгӏайитӏ, ауаса къвабыз асра цгӏвы, бжьгӏвы йнадзитӏ йасрыпхьаквауа. Ауат рпны аконкурсква, анкъвакъвраква йалата йасрыхӏазыркваз Дахчыкъва Лиана, Дышекова Дана, йгьи Малхӏваз Арина, йгьи Тиков Астемир. Гӏатгара бзиква рымата йгӏайхтӏ, гьакӏвымма? Щта, Железноводск хӏаъан йгӏвбахауа март амыз, йгӏвбахауа гыларта лауреатта хӏгӏайхтӏ международного конкурса. Щардагӏвы хӏнадзауата хӏцатӏ. Са ссабиква гӏвансамбль цатӏ, архьарат гӏвансамбль гитара йасквауа, скрипка йасквауа ансамбль цатӏ, ауадыргӏвана уарадхӏвагӏвчваква гӏвансамблькӏ цан, зымгӏвагьи гылартаква гӏаргатӏ. Уарад зхӏваквауа йапхъахауа гылартаква гӏаргатӏ, хӏа йгӏвбахауа гӏагатӏ, гитара йасквауа йгӏвбахауагьи йхпахауагьи, ну, зымгӏва агылартаква гӏатаган Железноводск хӏгӏайхтӏ. Ареспубликала йгьи Лагъь Кӏавкӏаз акӏвымкӏва Россия ауацӏала йакӏвшауа анкъвакъвраква рпны Абаза район ахьыз зыргауа Псыжв кыт аршӏыйара апхьарта арыпхьагӏвчви ауат йадрыпхьауа асабикви рзыхӏтахъпӏ хӏапхъахьылагьи рыцӏагьи агӏатгара дуква. Ли Зауыр, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз ахваш Черкес къала йанаргӏалу Нарт стадион апны футбол асрала анкъвакъвра акӏвшатӏ. Рыцӏа йауацӏыхта йащтауа хӏсюжет швахьанаргӏвазуштӏ. Хӏреспублика ауацӏала йакӏвшаз анкъвакъвра Къарча-Черкес футболла афедерация нхагӏвчва йргӏаджвыквцӏарапӏ. Ауат мурад хъадата рпахьла йдыргылуаз рахӏа йагъьу агвып гӏарыбергьыльра йгьи апхъахьыла хӏкъраль ауацӏала йакӏвшуш анкъвакъвра дуква йшрылазлуш акӏвапӏ. Ауаъа йалан 2008-хауа, 2010-хауа асквшква йгӏадрийыз ачкӏвынчва. Зымгӏва шалу ауат 10 гвыпкӏ йнадзун. По этому возрасту, вот, по которому я сейчас выставил детей, у нас Ари аныбыжь йаквшвауата сара уахьчӏва хгвыпкӏ ркъару дырхъвыхырныс йгӏазтӏ. Йанакӏвызлакӏгьи хӏара-хӏара йдууым анкъвакъвраква акӏвхӏыршалитӏ, запыт футбол хӏаслитӏ. Ари турнир хӏалалырныс хӏангӏадрайгва швабыж хӏайгвыргъьатӏ. Ари амш йгӏадгылыз агвыпква йрыуан Московский зхьзу апоселок йгьи Къвбина кыт йауу афутболасыгӏвчвагьи. Ауат ргвып йапхъахауа ахъвмарра апны ркъару, ркъвлийра швабыж бзи йгӏадырбатӏ, йызцасквуз йара йгӏайтӏ. Абазаква алаквква, абазауа Къвбина кыт гӏахӏырбитӏ. Асабиква 10 йнадзитӏ. Ари республика апхъахара йатурнирпӏ. Абари заман Гӏван хӏайгӏайтӏ, Черкесск хӏайгӏайтӏ, гӏвкомандакӏ Черкесск йауата. Ужвы хӏызхъвмаруаш Хабезский район акӏвпӏ. Са футбол щардадза саситӏ. Хӏа рыцӏа бзи тшахӏырбатӏ, хӏайгӏайтӏ Гӏван. Хӏалахушта чвгьапӏта Черкесск, но хӏайгӏайтӏ. Агӏвхъвмарракӏ рпны акъвбинаква бзита тшгӏадырбазтынгьи, ари атшын ауат тӏакӏв йгьгӏардамыхӏвтӏ. Йцӏыхъвахауата йызшӏашваз агвып айгӏайра рыцдыргатӏ. Йаргьи анкъвакъвра агӏарбараква йащтагӏайуата йакӏвшватӏ. Йапхъахауа агыларта хӏабаза рфутболасыгӏвчва гвып йтыргатӏ. Йыгӏвбахауа Московский зхьзу апоселок рфутболасыгӏвчва. Йхпахауа Интернационал хӏва йызхьзу Черкес къала афутболасыгӏвчва гвып йырчӏвхатӏ. Аджьбакь Анжела, Харченко Руслан, Къарча-Черкес ахабарква. Март 10 Нальчик къала апны тхэквондола йакӏвшуз «Искры Кавказа» зхьзыз афестиваль алдыргатӏ. Хӏреспублика йауата ари афестиваль апны апхъагылара гӏатыргатӏ Карма Самия, Бабитова Милана, йхпахауа агылартаква гӏатыргатӏ Хвытӏ Амар йгьи Мвыкъва Рамиль. Аспортсмен шӏаква уахьчӏвала Хӏачвыкъва Мурат йпны тшырбжьитӏ. Мшгӏадза ари асуркӏпшыра рыцӏагьи йазъазахарныс ахъазла йапшым априомква йрыдынхалитӏ. Аспортсменква Псыжвкыт йанаргӏалу аспорткомплекс акӏвпӏ йъацауа. Йырзыхӏтахъпӏ абазаква йхӏхъазымкӏва хӏреспублика йтабзазауа ауагӏахъаква зымгӏва зыхьыз хъара йзыргауа хӏычкӏвынчви хӏыхӏвсси апхъахьылагьи адахӏвра дуква. Ауыла ахабарква йлалу анатра алхӏыргитӏ.